Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi an-nabiyyit tahirin wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada malam hari ini berlandaskan di dalam surah Al-Quran surah Thaha ayat 132. Firman Allah Ta'ala yang berbunyi, Na'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqa, nahnu narzukuk. Wal 'aqibatu lit-taqwa. Shadaqallahul 'azim. Apa firman Allah Ta'ala itu? Yang artinya, dan perintahkanlah kepada keluargamu untuk mendirikan salat. Perintahkanlah kepada keluargamu untuk mendirikan salat. Wa'mur itu fi'il amar yang menunjukkan perintah Bapak Ibu. Artinya apa? Awak disuruh selaku orang tua, selaku kepala rumah tangga, keluarga kita, untuk senantiasa diingatkan, untuk senantiasa mendirikan solat. Aina solat. Bini contoh tujuh diingatkan solat. Laki contoh tujuh diingatkan solat. Intinya apa? Kita bersama di dalam keluarga saling mendukung, saling mengingatkan untuk perkara solat. Karena apa Bapak Ibu jemaah yang kami muliakan? Salat itu ibadah yang amat sangat penting dalam kehidupan kita. Jauh lebih penting ibadah salat besok di hari akhirat. Kenapa? Awwalu ma yuhasibu bihil abdi as-salah. Yang pertama kali yang akan dihisab dari seluruh amalan-amalan manusia itu, amalannya yang pertama itu salat. Salat merupakan segala macam kunci kesuksesan amalan kita. Salat yang menentukan elok buruk amalan kita Bapak Ibu. Banyak pun amalan kita di luar sembahyang kita, di luar salat kita, tapi kita tidak memperhatikan salat kita dah. Wala'udzubillah. Apa kata Rasulullah? Idza saluhat. Kalau salatnya itu baik, kalau salatnya itu terpelihara, sesuatu amalan yang kita buat selain salat tu mai ikut jelok dia Bapak Ibu. Ancak je kemudian tu. Tapi kalau rusak solat kita, banyak apapun lah yang kita usahakan dalam bentuk amalan kita, tapi solat tak kita pelihara dah. Yang lain tu mengikut je usaha. Baulik je sudah tu amalan kita, toga dek solat kita tak kita pelihara. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita juga. Apa kata Rasulullah? Muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'in sinin. Perintahkanlah anakmu, ajarkanlah anak-anakmu untuk salat. Awak diperintahkan untuk mengajaukan anak-anak kita ke Bapak Ibu untuk salat. Bila masuk mengajaukan anak untuk salat Ustaz? Kata Rasulullah rizika, wa hum abna'u sab'in sinin. Anak-anak kita yang apabila sudah sampai umurnya 7 tahun. Kalaulah 7 tahun, maka awak ajau lainnya untuk salat. Ya, awak ajau untuk salat. Lalu wadribuhum 'alaiha.
Dan pukullah mereka atas solatnya itu. Solat yang mana? Wahum abna'u ashrin. Anak-anak kita yang apabila lah sampai umur 10 tahun, tapi ndak je semayang. Boleh awak locaknya Bapak Ibu. Tapi antara 7 menjelang 10 tu, awak kalau bisa santun-santun. Kalau bisa lemah lembut untuk majau anak kita tu. Ndak boleh secara kekerasan. Bila beliau dilacak ketika lah umur 10 tahun. Beliau ditakut-takuti. Beliau diancam. Beliau supaya wa ancam jan meninggalkan solat. Kalau 7 menjelang 10 tu kalau bisa, jangan ada unsur-unsur paksaan. Jangan ada unsur mengancam kita. Kalau bisa dengan hati nuraninya tu. Lah 10 tahun kan mulainya mendongkol bekok le tu. Mulailah agak mematangkan pikirannya. Lah masuknya dalam kategori mumayyiz. Antu elok je buruk Bapak Ibu. Antu sonang mana ndak sonang. Kalau anak-anak ko bagaimana cara inyo nak menyelewa main je ni kan. Asua semayang bekok. Hanya menonton je. Akhirnya boleh awak locaknya di situ. Maka fase anak ko. Yang pertama fase bayi. Apa yang dilakukan dia orang tuanya anak fase bayi ko? Berapa umurnya Ustaz? 0 sampai 7 tahun. Anak-anak yang umurnya fase tersebut 0 sampai 7 tahun umur lemah lembut lah kayaknya Bapak Ibu. Ya. Mana tengok inyo main-main tu golak aje lah. Ya. Mana tengok inyo buat segala macam tu golak aje lah dalam kadarnya. Jangan sampai ketika inyo main-main awak azab pula kan. Tak terkontrol maknanya dah. Ya selagi lainnya terkontrol mainnya awak tengok aje lah dalam masa perkembangan ninya. Nah, ketika masa 7 tahun menjelang 10 itu waktu matang untuk mulai mendidiknya. Mulai untuk majaukan ninya. 10 sampai 14 tahun itu masa betul-betul mendidiknya. Bagaimana mendidik? Kalau perlu dilocak, locak. Kalau perlu diancam, diancam. Kalau perlu awak korekan, korekan. Bukan dia awak komua kan. Contoh apa ayah awak mogang rotan. Mogang sapuli dia mak du tiba di awak tiba di rumah ke. Ya, ambil contoh awak pula. Kan dak awak mati dah ya awak petang dia dilocak pakai rotan dia tua ya. Dak awak mati dah. Kini itu tio ganji. Dia aponyo fase cakodu awak biarkan. Dan awak takui awak untuk melocaknya. Takui awak untuk mengoesinya. Awak Bapak Ibu harus bersama. Laki jo bini sama ndak tujuan. Beko laki kore bini nak sekedar sayang ke anak ada kan. Akhirnya anak takui je kau ya tiba ke mak beko semena-mena je. Laki bini. Kini laki bini lah mantap ponyonya Ustaz. Caonyo tiba ke datuk ni deh lah seketik manjur doh. Awak lah dia membatasinya. Tiba rumah datuk aja pelopak aja segala macam yang tak boleh ada kita di situ aja. Ndak awak bayar HP di rumah, tiba rumah yang lain bayar HP-nya. Jadi harus bekerja sama Bapak Ibu. Untuk betul-betul mendidik anak kita harus kerja sama. Kalau ndak tu baca tu datuk aja awak dibunuh suai. Awak panci awak sudah tua kan melatui kalau sang awak sudah tua. Kalau ndak tu awak nak melatui de puangainya. Malah tensi datuk awak le malah tensi segala macam lah stroke pula kita dek puangai anak kan. Walauzubillah nak mungkin dah. Maka fase 0 sampai 7 ke calah manjolah di situ. Lemah lembutlah dibelailah dinyo elok-elok. Ya, sehingga inyo merasakan kasih sayang. Menjolang itu dunyo lah bakawan bekok le tu. 7 sampai 10 tahun ko inyo mulai inyo berakalnya bekok le ka. Mulainya tinggi apa namanya ke puangai. Laba puangai inyo le ka. Oleh karena itu kalau ndak awak arahkan puangainya menjelang 10 tahun ka,
Apa ya awak? Ya awak yang awak koresi bila 10 sampai 4 boleh tahun. Itu boleh koresinya tu. Dia ancam dilacak. Tapi jangan sesal yang menuntut suak. Lu dilacak dia ayah be ko nuntut mak. Ha, kau KDRT nya kekerasan rumah tangga nya alun deko hamle segala macam. Iko jo samo tu lah. Ambo maju di pesantren ada beberapa orang wali murid gua kalau perlu locak anak dan ustaz locak aja lah. Kalau perlu dikoresi je lah, nak kan kamu bongin selagi dalam status mendidikinya. Kan menyeleo kami mendidik ya kau. Beko dilocak beko lah bang ansang sama ayah ke situ. Alun polisi alun tentara buka pesantren tu ele. Ya. Oleh karena itu Bapak Ibu jemaah yang kami muliakan, kalau awak kamu datang mambu anak tu ke guru kiat tuan didik lainnya. Bekali tuan guru tu dengan ngotan tu kiatannya. Iko pengarahnya. Kalau perlu locak, sampailah. Selagi dalam status wajar untuk mendidiknya. Kalau kini entahlah leh ya. Kadang mendaftarkan anak wakil-wakilnya apa aja lah, nyada saya buat wakojo, saya buat tanam, saya buat manen, kau segala macam. Seakan-akan kurang wak peduli dengan pendidikan ini. Ya, kalau awak kamu, oh ya mak awak mau tahu awak ke guru awak menyerahkan ini ndak bisa diwakilkan di obang orangnya lapai. Saya wakilkan je lah dia. Maluan tapu wallahu alam. Ya akhirnya anak ko kurang maksimal lenya. Seakan-akan anak ko mengerti le deh amak dan dia ndak 1% menyerahkan dia yang kemarin. Mendongkol nya kan. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah yang kami muliakan, yang dimuliakan Allah. 7 menjelang sampai boleh tahun masa pendidikan yang aduk masa korenya di situ. Nah, kalau sampai boleh tahun umumnya sampai seterusnya. Jadi ninyo kawan. Kawan dari segi macam apa saja. Kawan baundiang. Ya, awak nak mencat rumah ke Pak? Wak tonyokan juga seleronya. Seakan-akan inyo ko dianggap inyo ko ado yongnya. Apa so ada wak kalau wak dindiong rumah wak ko cat warna hijaunya nya. Deh, oncak dah ya. Oncak warna pink lenyo. Warna pink. Warna pink bang selerong sanannya. Condo apa wak edonya. Boleh tu kau pikiran inyo seakan-akan inyo ko ado di rumah wak. Ya, dalam musyawarah yang kita anggap memang perlu inyo ikut. Adolah musyawarah yang inyo kan tak patut ikut kara. Ya, oleh karena itu pandai-pandai awak majak inyo sebagai kawan awak di rumah. Nampak anak gadi awak tamanung di depan pintu soga kata. Apa lagi? Tamanung di depan pintu mah kau mainlah curhatlah ke amak. Curhatlah ke amak. Iko banyak anak gadi awak curhat ke cowoknya. Banyak anak gadi awak curhat ke HP le kan. Awak sibuk je. Mak, kau mai kau dan baciton deh. Kau sibuk dan bau suak jelah. Mak, tolonglah mak. Deh, suak jelah. Akhirnya anaknya mancai tompet curhat yang lainnya le kan. Akhir kalau le topik sasaran kawannya, alhamdulillah. Tapi kalau menjerumuskan sasaran kawan jago innalillah. Akhirnya awak jo yang menyesal kan. Ya Allah. Kalau kamu dan bantu inyo dalam curhat inyo tu aman. Iko lah ndak lah gambung je pawi le kan. Lah masuk angin je inyo le. Kalau le bisa tolak angin dak apa dah pakai bidan nolak. Pajian kalau. Kan? Nyasal awak le mak. Nyasal awak le. Jadi anak gadi ko payah ketik pak. Ya, maka kata Rasulullah, kalian yang punya anak gadi bertiga, soleha ketiga, berhasil orang tuanya mendidik menjadi soleha, wajib hukum orang tua masuk surga. Ya Rasulullah, dan bawa 2 anak gadi dan bawa 2 contoh tujuannya. Ya Rasulullah dan seorang contoh tujuannya. Kalau tidak ada, diadakanlah dulu kan. Jadi Bapak Ibu jemaah yang kami muliakan, yang dimuliakan Allah. Lah bau sahur tak jual ada ustaz jantan tawi rapik, laki-laki tawi, ajaklah. Didiklah yang laki-laki itu menjadi anak yang soleh. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah yang kami muliakan, yang dimuliakan Allah, masuk 10 tahun tu jangan sampai juga kita jinyo lolok le Pak. Bu. Kata Rasulullah, wa farriqu bainahum fil madaji'. Kalau umur 10 tahun tu pisahkan awak jinyo ranjang kita. Jangan dak isu sesampai sampai lolok je oleh anak kita yang labah umur 10 tahun tu kata Rasulullah. Hati-hati.
Sebab ada aktivitas-aktivitas yang harus inyo ndak menengok jole. Nyo lamo ta konang suai do bapak ibu. Jadi kalau bisa buat kamar seorang untuk inyo. Ada siku ang lolok sok lemo nak. Umur lah 10 tahun tak mungkin sampai jua mak jaya le. Pandai-pandai awak untuk mencuba mendidik inyo untuk lolok seorang lah le. Bapak-bapak, ibu-ibu jemaah yang kami muliakan, yang dimuliakan Allah, maka pelajaran yang pertama di dalam surah Thaha tersebut, awak diperintahkan untuk mengajarkan keluarga kita, mengajak keluarga kita untuk senantiasa mendirikan salat. Mendirikan salat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin. Salat itu adalah tiang agama. Salat tiang agama. Kalau ndak ada bationg awak bapak ibu, pondasi macam mana pula kita kan meletak natok besok di atas itu. Bagaimana dindiongkan koko tiongnya ndak lengkap. Ya. Jadi bangunan di dalam Islam go satu sama lain go saling mengokohkan. Ya. Bangunan dalam Islam go bauinyo akan tabantu ketika rukun 5 dulu awak penuhi. Dan yang menjadi pondasi pertamanya syahadat, mengucap 2 kalimat syahadat. Yang menjadi pondasi yang selanjutnya salat, as-salatu imaduddin. Dan salat itu bapak ibu ketik alasan awak untuk meninggalkannya. Khususnya bagi ibu-ibu. Ya. Bagi awak yang laki-laki ke, payah mencari alasan untuk tidak salat. Payah mencari alasan untuk tidak salat. Ada rukhsah setiapnya. Tak dapat berwuduk dan tak ada ayu boleh tayamum ke mana dia ada debu boleh tayamum di situ untuk satu salat. Kemudian salat awak tak dapat dia awak togak le ustaz. Boleh awak duduk. Tak dapat awak duduk le ustaz. Boleh awak guliang. Guliang pun payah je melenggang-lenggang ustaz. Boleh contoh apa awak tolak untuk mengerjakan solat. Tak ada alasan untuk tidak mengerjakan solat. Bila awak tak solat le ustaz ketika awak lah disolatkan. Itu tu batas tu. Bila awak tak solat le ketika awak lah disolatkan. Dalam tanda kurung mati. Lah meninggal kita inqata'a amaluhu. Barulah terputui semayang kita ke. Takkan kita semayang je. Takkan kita puasa je. Takkan kita bersedekah je. Oleh kerana itu Bapak Ibu jemaah yang kami muliakan, yang dimuliakan Allah, bangunan Islam 5 ustaz. Dan tak ada piti untuk painai haji ustaz. Alun mampu le, makanya haji itu man istata'a ilaihi sabila, bagi orang yang mampu untuk melakukan perjalanannya. Baik hartanya, mampu dari dirinya dan lain sebagainya macamnya. Okey, lepas satu. Zakat beko, ada ruksanya ketika awak tak dikatakan mampu. Tak ada haul, tak ada nisab, tak ada bori, tak ada cukup ketika hari raya biswara. Malahan awak yang dianggap menjadi orang-orang yang menerima zakat. Lope lo yang kedua. Nomor 4. Yang ketiga, puasa ustaz. Tak juga tolak le ustaz. Apa kata Allah dalam Al-Quran, jikalau kamu dalam keadaan sakit atau dalam keadaan perjalanan, boleh diganti besok. Atau wa'alal ladzina yutiqunahu, memang takkan tolak je puasa le. Lah tua, umur lah lanjut, penyakit yang membuat kita tak bisa berpuasa le. Maka boleh fidyah. Fa fidyatun ta'amu miskin. Lopelo yang nomor 3. Tinggi 2 le. Ya. Kalau awak lopen je dan yang semayang boleh Bapak Ibu jemaah yang kami muliakan. Jatuh agama gitu le kok. Ndak awak semayang le. Lah nak bisa terpegang agama je le. Makanya faman aqamaha faqad aqamad din. Siapa yang mendirikan salat, inyo dia yang mendirikan agamanya. Wa man taraka, siapa yang meninggalkan salat, inyo seorang yang mengunturkan agamanya. Faqad hadamad din. Makanya siapa yang meninggalkan salat, kata Rasulullah, di akhirat inyo ndak berhak mendapatkan pertolongan Allah dan tidak berhak mendapatkan pertolongan Rasulullah, terlepas inyo dari pertolongan Allah dan pertolongan Rasulullah. Siapa yang akan menolong kita oleh Bapak Ibu? Siapa yang akan menolong kita visualnya?
Allah dah amu nyolong kita le. Rasulullah jauh sekali besok. Dia apa? Awak dah amu salat. Begitu gampangnya kita meninggalkan salat, akhirnya besok di akhirat awak ditinggalkan oleh Allah dan ditinggalkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kalau lah ditinggal dari Rasulullah, ditinggal dari Allah Taala, apa kata Allah dalam surah Al-Mudatsir ayat 42 dan 43? Ma salakakum fis saqar. Uang yang lah masuk dalam sarugo ke kepo inyo. Kepada orang yang berbuat dosa ke Bapak Ibu. Apa tanya orang yang di dalam sarugo kepada orang yang berdosa ke? Masalakakum fi saqar. Apa yang membuat kalian masuk ke dalam neraka sakor ke? Apa yang membuat kalian masuk neraka? Apa kata orang yang dalam neraka tu? Qalu, mereka menjawab, lam naku minal musallin. Kami dulu di dunia ndak kami semayang dah. Maka joleh tompe Bapak Ibu. Joleh tompe orang yang meninggalkan solat pun neraka sakor. Maka hati-hati. Bahkan ada wail nama le. Fawailul lil musallin. Celaka bagi orang yang solat. Neraka wail bagi orang yang solat. Jadi Rasulullah pernah menengok Jahannam ketika Isra Mi'raj. Dan di dalam Jahannam tu ada wail. Wail go lembah yang paling, yang terluas yang ada di dalam neraka Jahannam go sana. Di situ pula lah tompe orang yang semayangnya, yang lambek-lambek, yang sengaja meninggalkan solat, yang gampang je tak ada alasan ni meninggalkan solat. Bahkan dalam sebuah hadis disebutkan pula di situ, siapa yang meninggalkan solat subuh 30 tahun di dalam neraka. Siapa yang meninggalkan salat subuh 60 tahun dalam redaksi yang lain. Ada yang menyebut 80 tahun dalam neraka. Lama rubuh. Awak Muhammad Ridho ambo umur 29 bau. Tinggal socik semayang subuh 80 tahun sampai 30 tahun atau 60 tahun besok di neraka. Ya Allah. Tekor cik ha? Dan sayangnya kabarnya tu yaumun kana miqdaruhu alfasana. Satu hari di akhirat bandingannya di dunia 1000 tahun. 30 kali 1000, 30,000 tahun. Awak 80 tahun ni lah jago umur di dunia. Umur umatku 60 sampai 70 tahun. Tinggal solat sekali 60,000 tahun. Keteknya pada tu 30,000 tahun. Bonyan pada tu 80,000 tahun. Sekali dunia start. Sekali bau. Sekali bau Bapak Ibu jemaah yang kami muliakan, yang dimuliakan Allah. Bangkrut tu Ustaz, bangkrut bonau. Bansek lah kita pada itu leh. Dia apa? Toga sekali meninggalkan salat subuh. Jadi tu dia diperintahkan bonau oleh Allah Ta'ala bagi kita go supaya jangan sampai tinggalkan salat. Suruh aja anak-anak kita, bini kita, laki kita, keluarga kita, contoh apapun lah keadaannya, sajuk bonau layu untuk wuduk dan salat. Jangan tinggalkan salat. Dan banyak dosa dan bau ustaz salat. Dan alun bonau-bonau hidup dan ustaz salat. Dan masih narkoba dan bau ustaz salat. Salat je lah. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Yang dengannya salat itu menjadi benteng kita besok dari perbuatan keji dan mungkar. Amaluan dan lah semayang masa iyo narkoba jo dan le. Dia maluan dan salat masa iyo dia yang malyong jo dan le. Dia maluan dan masa iyo korupsi jo dan lah berubah. Makanya salat go bisa mengubah kita Bapak Ibu. Sebab salat go adalah benteng kita dari perbuatan keji dan mungkar. Allah Ta'ala yang menyebut dalam firman-Nya itu. Maka supaya kita betul-betul menjadi hamba Allah yang terlindungi. Salat go merupakan amalan yang terpenting. Dan takkan kalah penting besok ketika kita lah batu kau alam. Alam akhirat. Di situlah bau nampak de kita kenyataan yang sabanau-banaunya. Di situlah nampak de kita di situ ternyata tempat segala macam amalan dipertanggungjawabkan. Atau masuklah solat kita yang pertama yang akan dihisap itu. Lalu bagaimana solat kita sampai kini kok?
Ustaz, banyak yang bolong-bolong Ustaz. Contoh apa menyelamatkan kami Ustaz? Contoh apa menyelamatkan kita dari solat kita yang bolong-bolong Ustaz? Lai tolok dia menanginya Ustaz. Lai tolok dia menyosalnya Ustaz. Soalan kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Kemudian yang dimukhtasarkan di dalam kitab Minhajul Abidin. Bahwasanya orang yang meninggalkan kewajiban yang diperintahkan Allah. Baik sengaja pun tidak sengaja. Wajib inyo kembali menggantinya. Jadi nak tolak dia menangis saudara mak. Utang wajib dibayu. Utang wajib dibayu. Jadi solat tu utang tu Ustaz, utang tu Bapak Ibu. Sebab taimnya joleh, waktunya joleh. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh joleh waktu. Ndak awak bayu sekali dalam waktunya tu, berhutang awak. Tu lunas tu Ustaz, lun leh. Bila lunas ketika awak lah membayunya. Fataqadha, kata Imam Al-Ghazali, ganti. Makanya ada solat qadha, solat mengganti solat yang tinggal potong. Bila waktunya Ustaz, di dalam waktu solat bila je lah. Tak mesti waktu solat zuhur hanya solat zuhur. Biarlah solat asar di situ. Biarlah solat isya di situ. Solat apa namanya? Solat qadha, mengganti hutang. Sonang tamsilnya tu Pak. Dan minjam piti dan ke tu haji. Apa Ustaz? 500,000. Bila Ustaz bayu, sok pagi. Ya, yo Ustaz. Iyo, akhir piti 500,000. Nyata sok pagi. Lah sampai tengah hari. Tak juga nampak batang hidung bodoh. Alah terlampau lu sok pagi. Tak juga bayu bodoh. Apakah hutang Muhammad Ridho sudah lunas? Lah lunas piti dan tu haji hutang dan. Dia apa? Lalu bayu leh. Macam dah tujuh semayang kita. Waktunya lah sudah disabin Allah Ta'ala. Bantau lah solat isya kita oleh. Ya, hendak kita solat dah so pagi. Lah sampai so pagi lah. Habis waktu solat. Apakah solat isya kita dibiarkan begitu saja oleh Allah? Tidak. Akan dituntut Allah Ta'ala hutang kita tu besar. Oleh kerana itu Bapak Ibu. Kan malang kita tu kan. Malang kita tu. Haji je menuntut hutang dayan. Bila lah pokok bayunya. Allah Ta'ala di akhirat. Apa nak babayu kamu han? Dituntui Allah Ta'ala biswa wali'udzubillah. Tuntutan di akhirat luar biasa Bapak Ibu. Tak kan tabayang nak kita orang. Contoh apa adil seadilnya tu. Maka di dunia ketika kita berusaha untuk mengurangi beban hutang kita tu. Ustaz, lah berusahanya Ustaz. Tapi lah meninggal kami. Tapi alun josok leh. Allahu'alam. Mudah-mudahan dengan kita berupaya tawi membayu hutang tu. Ajal kita datang sebelum hutang lunas. Mudah-mudahan dianggap je lah ndak. Ada ndak namanya asuransi di bank kan ada asuransi Pak ya. Kalau ketika kita mati lunas. Kita yang berusaha setiap membayu ke nyatanya meninggal kita. Mudah-mudahan cek tu yang kita harapkan di Allah Ta'ala-nya. Apa Ustaz? Asuransi. Asuransi. Mana asuransi Ustaz? Dengan kesungguhan untuk membayu hutang kita tadi itu. Itu mungkin dijadikan salah satu asuransi Allah Ta'ala. Tapi kalau masih kita biarkan saja. Tidak ada kesungguhan untuk membayu. Mungkin asuransi dicabut Allah Ta'ala. Kan? Wala'udzubillah. Bapak-bapak. Ibu-ibu jemaah yang kami muliakan. Dan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kita harus beribadah? Kenapa kita harus salat? Terakhir dalam hadis qudsi yang bacakan Bapak Ibu. Yaqulu rabbukum. Berfirman Tuhan kita kah? Apa kata Allah Ta'ala dalam firman dalam hadis qudsi kah? Ya bani Adam. Hei anak cucu Adam. Artinya apa? Hei manusia. Hei hambaku, kata Allah Ta'ala. Tafarragu li'ibadati. Sempatkanlah beribadah ke dayan. Contoh apalah sebut urusan dunia kita kah? Sempatkanlah waktu ibadah tu untuk beribadah. Contoh apapun lah sebut, contoh apapun lah lama apik kita tu, contoh apapun lah keadaan mendosak kita untuk menyelesaikan sesuatu, datang perintah solat, sempatkanlah kata Allah Ta'ala. Sempatkanlah. Jalanan wajib je tabuk di kita dulu. Pokok jangan sampai tinggal yang wajib kita kau. Dek mengajau urusan dunia kau cik wajib je dapik di kita baunya. Cajulah dulu. Ya mudah-mudahan dengan kesempatan selanjutnya Allah Ta'ala memberi kita hidayah untuk membuat yang sunnah.
Lalu apa yang diberikan Allah Ta'ala ketika kita menyempatkan diri kita untuk beribadah kepadanya? Amla'un qalbaka ghinan. Kalau kalian sempatkan beribadah ke dayan, kata Allah Ta'ala, dayan penuhi hati kalian dengan cukup. Ghina ko, kayo. Lebih dari kayo ko artinya cukup. Hati kita ko masuk cukup, Bapak Ibu. Tak kita risau je dengan keadaan dunia ko le. Sebab apa? Dokek kita ke yang maha kayo. Allah Ta'ala menjamin kita, nahnu narzukuk. Kami yang memberi kalian zoki. Ndak atasan kita, ndak bos kita yang memberi zoki. Yang kita temo dari itu gajinya, Bapak Ibu. Dan gaji ko sekali sebulan adanya. Dan zoki ko setiap ongok yang kita tunai ko zoki ko, Bapak Ibu. Putui sudah Allah Ta'ala, wala'udzubillah. Mati kita. Makanya nahnu narzukuk. Kami yang akan memberi zoki kalian. Bila ketika kalian mau mendekatkan diri ke dayan, mau beribadah, menyempatkan diri untuk beribadah. Ragu kita masalah zoki. Apa dalam hadis qudsi? Wa amla'u yadaka rizqan. Aku penuhi tanganmu dengan rizki. Maka jangan risau pula awak menutup kodai toga di awak semayang le pak. Jangan takut je lah nak laku le. Tutup kodai sana sedang solat. Jangan takut pula le. Ya. Istirahat solat. Jangan takut pula le. Ya. Kau kadang kawan ngah wala'udzubillah. Ya. Wala'udzubillah. Nak boleh nak bisa disabut dah kan. Awak jangan takut pula menuntut qadai untuk awak semayang dahulu. Bukalah sudah semayang lah balik. Zaki Allah Ta'ala memberi. Allah penuhi tangan kita dengan zakinya tu. Tapi sebaliknya, ya bani Adam, hei manusia, hei anak Adam, la tuba'id minni. Jangan kalian jauh dari dia. Janganlah kalian menjauhkan diri dari aku, kata Allah Ta'ala. Sebab amla'u qalbaka faqran. Kalau jauh kalian dari dayan, aku penuhi hati kamu dengan kefakiran. Ya. Banyak kebutuhan-kebutuhan yang tak selesai dek kita ke Bapak Ibu. Maka kalau jauh dari Allah Ta'ala, ditambah pula fakir hati kita. Ditambah sompik hati kita, sompik fikir kita. Kamanu akan mengadu je. Kalau Allah Ta'ala tak terkonang je awak le. Sebab apa? Lah jauh awak dari nyo. Padahal keinyo tu kita kembali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala'udzubillah jauh kita di dunia ke dari nyo. Jangan sampai. Sempatkanlah kita beribadah. Kemudian wa amla'u yadaka syughla. Akibatnya apa? Aku penuhi tanganmu dengan kesibukan. Nah, kau yang menjerumuskan kita dari dunia kau. Apa ndak pergi wirid? Sibuk. Apa ndak pergi semayang? Sibuk. Apa ndak soto gotong royong? Sibuk, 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 sibuk dan sibuk. Dia apa? Jauh dari Allah Ta'ala. Tak sempat beribadah itu Bapak Ibu. Dengan apa? Kesibukan dunia. Akhirnya hatinya Allah berikan kefakiran. Mana tanda fakir tu? Tak abi-abi mengajau dunia. Tu dia tanda butuhnya ke dunia. Sampai-sampai tak rela tertinggal satu detik pun untuk mengajau dunia. Wala'udzubillah. Akhirnya di tangannya hanya ada kesibukan. Sedangkan yang hamba yang menyempatkan diri untuk beribadah, hatinya Allah cukupkan. Tangannya Allah penuhi dengan segala macam rezeki yang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dalam surah At-Talaq, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib." Yang bertakwa kepadaku, aku berikan solusi hidup, aku berikan rezeki dari arah-arah yang tidak disangka-sangka. Iko janji Allah Ta'ala Bapak Ibu. Jangan sampai kita tinggalkan ini. Sebab kita sangat membutuhkan Allah Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Muhammad Ridha mohon maaf apabila ada kata yang tidak pada tempatnya. Apabila biar kajian malam kau hamba mohon dimaafkan. Izin InsyaAllah kajian kita hamba masuk dalam YouTube besok pagi. Itu channelnya ada ke Bang Anur. Kalau tertarogak nengok Muhammad Ridha beliau, tengoknya ada di situ. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.